Noson liwgar, ond heb sŵn ffrwydrau. Am yr ail flwyddyn yn olynol, mae Ysgol Panteg ym Mhont y Pŵl wedi dewis cynnal sioe belydrau yn lle tan gwyllt traddodiadol. Blwyddyn yma, rydyn ni wedi gwerthu 1,500 o tocynnau. Dwi'n teimlo'n rili gyffrous am y sioe belydrau achos mae y bwyd fyna yn gret. Dwi'n hoffi hot dogs. Mae'r sioe wedi threfnu gan yr ysgol ac mae'r dronau'n symud gyda'i gilydd i greu siapiau lliwgar yn yr awyr. Pan ni'n cael pethau fel hyn yn yr ysgol, mae'n rili neis i just gweld pawb yn dod i gilydd i cael hwyl yn yr ysgol ni. Mae gyda ni lot o blant yn yr ysgol sydd yn niwroamrywiol, sydd ddim yn hoffi synau. Felly un cam ymlaen oedd hwn o rhywbeth fel yna, fel bod e'n saff i bawb a bod pawb yn gallu dod a mwynhau. Yn ôl yr ysgol, mae'n ffordd fwy cynaliadwy a chyfeillgar o ddathlu noson tan gwyllt. Mae pelenni fetel bach mewn y tan gwyllt. Gallen nhw disgyn mewn y fonydd yn gwenwyno'r creaduriaid sy'n byw yno yn yr afon. A dim ond yma ym Mhont y Pŵl, maen nhw'n troi at sioeau laser. Yn ôl gwaith ymchwil, mae mwy o bobl yn dweud bod nhw'n ffafrio sioeau fel hyn yn hytrach na thân gwyllt traddodiadol synllyd. Mae synnau yma yn cael effaith ar anifeiliaid, bydd yna anifeiliaid anwes, anifeiliaid gwyllt, anifeiliaid ffen. Felly mae alternatives a pobl yn defnyddio nhw yn rhywbeth rydyn ni'n meddwl yn positif. Sioe belydrau neu tân gwyllt traddodiadol. Tybed be ydych chi'n meddwl?